Раз, раз, раз. Приём. Ассаламу алейкум. Суьйре дика йойла массеран. Тахана вайна лаьхьан баттан шолгӀа де ду, 2021-гӀа шо, шуьца Орци Аслан ву, канал Реалии ТВ. Марша догӀийла, суьйре дика йойла массеран. 21 сахьти 1 минот яьлла Берлинехь, 22 сахьти 1 минот Джохар-гӀалахь яьлла. Суьйре дика йойла, шаверг марша вогӀийла. Так, Неуловимый Джо, ассаламу алейкум, ассалам, маршалла ду массаьрга, добрый вечер, довиле, ва алейкум ассалам, Неуловимый Джо, довиле, вас тоже приветствую. Хамзат, ва алейкум салам, Плахтырь Алексей, ва алейкум ассалам, всех приветствую, друзья. Ури, хьан могушалла муха ю, муха ву, гӀоли вуй хьо, Дала маршалла дойла хьуна, Дала гӀоли йойла хьуна. Гражданин Ичкери, марша войла, Аслан, Аллах аьтто бойла, Делера салам маршалла хуьйла, ва вогӀийла марша. Итак, дуьхьал. Аслан, ассаламу алейкум. Ва алейкум ассалам, Лорс, марша вогӀийла. Так, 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 Делера маршалла хуьйла, Аслан, амин, амин, амин. Так, хьагулбалийта вай шаберш, хьагуллуш берш. БалгӀа берш тӀаьхьабиса мега. Цаьрга собар дан деза цхьа жима. БалгӀа берш. БалгӀа дӀабаха мега. Шайн хан. Цхьа хӀума тӀе а далийта. Так, бехк ца биллар доьху шуна. Жимма отвлекаться дан. Ассаламу алейкум, сан нохчийн берзадой, Аллах Дала сий дойла, Аслан. Ва алейкум ассалам. Ичкерия, Ичкерия, марша вогӀийла хьо, сан турпал ваша. Дела реза хуьлда, хьан а дойла Дала сий, вай массеран а дойла вай Дала сий. Марша вогӀийла сан хьоме ваша Аслан и все остальные берзалой, маршалла хуьйла, леди, хьо йогӀийла марша. Ури, муха ву хьо, муха ву, хаийта? Кавказус Бергер, ва алейкум ассалам. Слава Украине, говорит, ва алейкум ассалам. Героям слава, точнее. Так, виснем, да? Подвисаем мы. Скажите, друзья, подвисаем мы? Ой, нохчийн мотт буьйцуш ма ву со. Сегодня чуть лучше. Дала маршалла дойла, Ури. Дала цо бо бала хьалдойла шу. Кавказ Бергер, Аслан, цхьа тӀера доху. Баркалла, Кавказус. Тигр шадерш ма ду вай бохуш, да? Аслан, почему нельзя, а? Ца вуьйшар уьш ам леде, уьш ам. Вечер добрый всем соратникам, борцам с империей зла. Марша вогӀийла, Фриман антипутинист. Вечер добрый, мудрец. Вечер в хату, сахар, сахарок, цхьа хӀума яздинарг дара. Так ца догӀу со. Так, дӀадуьллу вай тӀаккха, уже 4 минот ю. Юха массеран а суьйре дика йойла. Шаверг а марша вогӀийла. Тахана хӀара, тахана лерчу дийнахь, нохчийн маттахь кӀиран дийнахь юра ас тӀаккха, хӀинца тхайн дӀаяхана хилла йолу конференцехь лаьцна. Жима вист а хуьлуш, кхин дегӀа а ца дуьйцуш, вист хила гӀертара со. Тхаьш хӀун леладо, довза а довзуьйтуш, кхин лела мел лела а довзуьйтур ду, Дала мукъалахь. ХӀинца тхаьш бина болу болх а бовзуьйтуш, тӀаккха и болх тхоьга дӀабахьалур болуш болх а бац, я бӀаьрсаге бахьалур болуш болх а бац. Дин къомо массара а цу хӀуманна дакъа а лоцуш, дӀабахьа безаш болх бу ша волволчохь. Дела шен дуьхьа, шена цунах Зе хила а даже, пайдам буьйцуш а бац, зе хила, зе вайна ма-хаъара доккханиг дийр долуша, деша Ӏаш. Уггар кху дуьнен чохь боьха мостагӀа ву. Цундела иштта и довза а довзуьйтуш, шайна хетарг аша а олуш, шайн долу хаттарш деш, цу хаттаршна сайна хуучу агӀор а жоп луш. Дала мукъалахь беркате хир ю тахана йолу эфир, Дала мукъалахь. Иштта болх дӀагӀур бу-кх вай тӀехь. И конференци я хӀинца йолийна регистраци, сайн организаци ю сан, тӀаккха цхьацца хӀума юкъа дуьйла долуш, иштта хьелуш ду. Амма цхьа дийр доций я ца дан бахьана долуш дац цара деш дерг. Ас алсам ницкъ тӀе ца бахийтара цхьа бахьана ду хьедалар. Кхин хӀумаш хьалха тоьттуш, тӀаккха юха. Но иза ер ю регистраци. ТӀаккха и хилли, айса йолу сайн дог-ойла, тахана вай беш болу, цхьаьна вай беш болу болх а массарна а дӀа а бовзуьйтуш, тӀаккха вай цхьа дуьйцург наха лелочу кепара лело а деза кхузахь, наха леладаре терра, нахана дӀадовзийтаре терра. ТӀаккха Делан къинхетамца накъостий а бойла, тайп-тайпана къоман а болуш. Дуьххьара Курочкинара бу, и именно и видео йоккхуш, и шадолу хӀуманна тӀехь болх беш, цу тӀехь чӀогӀа гӀо до, бакъдерг дийцича. Суна бахуур боцуш агӀо болх а бо цара, шайн корматалла йолуш, вкус олий, цхьа чам олий цунах, и цхьа эстетический вкус йолуш хила веза цу хӀуманна цхьа жиммал, творческий саг хила веза. Со я иза, я важа гӀийтарехь долуш а вац. ТӀаккха вай иштта массаьрга а цига баьхкинчаьрга баркалла, Дела реза хуьлда ала лаьа, Ӏалвига, ИбрахӀимига, Хьусайнига, цигахь хилла болу вай правозащитный организацехь хилла болу накъосташка, цигахь массо а хӀуманна тӀехь дакъа лаьцнарш, сагатдинарш, доӀа динарш, комментарий яздинарш, массо а агӀо кхунах самукъадаьлларг, хазахеттарг, кхунах цхьа сатуьйсучаьрга, массарна а Дела реза хуьлда ала лаьа, шу санна со а сатуьйсуш ву шуна хӀуманна. ХӀара хӀумаш лелийна дац, я цхьа леладан, цкъа сайн леладан дезар ду аьлла хетта а вац иштта. Нисделларг, тӀекхаьчнарг леладан хуучу агӀо леладо, цхьацца хӀуманна тӀехь гӀалат а долу, дукха хӀуманна тӀехь долу гӀалат. ТӀаккха вайга Дала, вайга далуш дерг бен дийца ца боху ца далучунна. Доцург паччахьна а эшна, вайга ца далуш дерг ца дало вайга. Амма вай бахьана хӀун дара, и эстетически, хазалли, иза ма ша отдельно хӀума ду. Цхьацца вайга хаза хабар дийца хууш а хуьлу, шер дийца хууш а хуьлу. Амма цу хаза хабар дац вайн дезарг, сайн дезарг, тӀаккха сан накъостий, шу шаверг а сайн накъост хета суна, окху некъа тӀехь вай цхьа накъостий хета суна. Суна дезарг муьлххачу хӀуманна тӀехь, цо дуьйцург мотт дика ца керташ цо дийца, ийзадеш де хала дийца, муха цо дийца, бакъдерг ду вайн дезарг. И бакъдерг, и вай чӀогӀа дӀалачкъийна ду. ХӀара хьо лаха волавеллачу хенахь, и хӀара ша дигар кегадан волавелча, хӀара бакъо, бакъдерг, тӀаккха а хьуна мел гена, мел къорга дӀалачкъадан гӀерташ ду и Делан мостагӀий, и бакъдерг ца дезаш болу нах, бакъдерг ца дезарш, Делан мостагӀий ца хилла, кхин хила йиш йолу, бакъо ца езарг, нийсо ца езарг, Далла бохург ца дезаш нах бу-кх уьш. В любом случае. ТӀаккха вай дагахь де кхузахь ас дуьйцу, кхуза оха вай хӀора сарахь санна, сарахь аьлча кӀирнах цкъа а, шозза а, нагахь кхуза а дуьйцу ас. Вай дог-ойла а юьйцу, шуна хӀун хета, аша олу, аша олург йоьшуш, дӀакхайкхадо. ТӀаккха къовсамаш хуьлу вай, кхин хуьлу, ну, вайга далуш дерг деш, вай дуй хоуьйтуш, кхин вайгахь тахана таронаш яц, ницкъаш бац, кхин а дац, амма вай дуй, вай дала ца делли, вай дӀадойла, всё, хӀинца нохчийн къам хийца а делла, кхин цкъа а метта догӀур доцуш, дӀадаьлла и бохуш долу хӀума. Иза хададо вай, вай цхьана стриме хьаьжчарна хаьа, и дӀа ца даьлли, дӀадийр доций, вай йоккха тоба а яц, вайна дуьхьал беш боккха болх а бу, вай бех деш, вайн цӀераш кхуллуш, вайна тӀе харцнаг дуьйцуш, кхерамаш туьйсуш. Дуккха а хӀумаш леладо вайна дуьхьал. И леладахь а, вай дӀа ца дойлий го вай, и хӀума леладеш дацахьарий, нах иштта бойуш бацахьарий, хӀинца уллера гергара нах са санна кхузахь балахьарий, нехан алсам хир бара аьлла дог тешна ву, нохчашна вай лелош дерг оьшуш ду аьлла а хета. Хаа а хаьа оьшуш дуй, хӀунда аьлча тахана вай тӀаьхье ю и, вай тӀаьхьало ю и. Цундела вай дӀакхайкхадан гӀиртинарг цигахь, вай дӀакхайкхадинарг, тхо радикалаш дац, тхо цхьа а террористаш дац, тхо тӀом бар дуьхьа тӀом беш лелаш нах дац. Ду тхо бусалба а ду, хир а ду, къематде тӀе кхаччалц, Дала мукъалахь, бусалба дуьсур ду тхан къам. Амма тхо кхечу къомашка, кхечу динашка хӀума бохуш дац. Иза вайна массарна хууш ду аса и ца аьлча а. Амма и нахе вай и дӀа ца аьлча, вайна юкъахь вайна хаьа, вай иштта доций. Вай санна адамалла йолуш къам ма ю, тӀаккха хӀинца вайна юкъахь кхин къоман нах бац, гӀазкхийн баттахь дуьйцуш а вац со, хӀара даггара, цхьаннен цхьа моттийта, гӀазкхашна кхечарна моттийта бохуш дац хӀара, я нехан къам охьатаӀадан бохуш а дац хӀара. Амма вай къам санна адамалла йолуш, и къахетаме долуш къам со боккъала а бакъдолуш гина вац. Валлахи, вац-кх, сагатдар, бала кхачар, набахти ваханчун, цомгуш хиллачун, шен гергара вала а ваца, арахь новкъахь висанчун, кхечун, иштта ду-кх вай къам. И хӀума цхьаьнца дуьстича бен ца хаьа, и мел адамалла йолуш бу, мел къахетаме бу, гуманность олу цо, и адамалла йолуша, человечность йолуша нах бу, кхечуьнца дуьстича бен ца хаьа. Вай вайна юкъахь дехаш ду, вайна иза цхьаммо цхьа гӀалат даьлча, цхьа нийса доцу хӀума дича хаьа вайна цо динарг товш доций, гӀиллакхехь доций, адамалла йоцуш я цхьа къезий, боьхий ду олий, цхьа мах хадабо-кх вай цхьа цумма саго цхьацца наха хӀума дича. Амма кхечу долу къомашца вай дуьстича, иза нахаца дуьстича, иза ца хаьа вайна, хӀунда аьлча дус деза, нисса деза кхечу долу къомаца. Нехан кхин къаьмнаш лахара кхечу бохуш, сайна довзарг бохуш ву-кх со, сайна гина йолу адам, кхечу къомаший я ма юй, адамалла ю, тахана вай тӀе а лаьцна Ӏаш, хӀара немцой, хӀара ша болу Европера, хӀара къаьмнаш а ду. Адамаллица тӀелаьцна а бу, цхьа а къизий къехьий лаьцна бац. Дуьххьара тӀом болабелча вай тӀе муха лоцура, вай сий муха дора, вай лара муха лора вайна дагадо. Амма цхьацца долу бахьанашца вай и цӀе яйна. ЦӀе яйна, вай дуьхьал болх а ца бина дела, я кӀезиг бина дела, ца бина аьлча-м нийса дац. Вайна дуьхьал болх беш ерг, и болх вай беш болу болхал а эзарза, бӀозза алсам беш бара. ТӀаккха цу хенахь ма бара дуьненна бойзан бацара, кхин а бацара, хӀинца ду мелла атта и дийца. ХӀунда аьлча дӀабойзан, Путин войзан, гӀаьскхий а бойзан. Бовзан бойзара царна, шайх хьакъ даллалц иштта Ӏа вай а Ӏа, цундела вай цхьаннен бехк билла ца гӀерта, амма дерг ду-кх вай бохург, и дерг дийцар ду и. Цундела и хаза дийцар, хаза ролик ярх дац уьйшург, вайна уьйш дерг, суна уьйш дерг, тӀаккха шуна а уьйш аьлла хета суна, хӀунда аьлча вай нохчаш и фальшивость бохуш долу и цхьа жимма цхьа лицемерный хӀума цу юкъе хьакхаделча, сагах чам болу вай. ХӀунда аьлча иза цхьа максималисташ олу цунах, гӀаьскхи матте аьлча. Цхьа максимум хӀума ду-кх вайна. Муьлххачу хӀуманна тӀехь леттачу хенахь максимум лата дезаш ду, максимально лата дезаш ду вай. ГӀиллакх долчохь максимально гӀиллакх хила дезаш ду вай, да, иштта. И бахьана долуш, вайна дуьхьал беш боккха болх бу, вай мел чӀогӀа дуьхьал бича а бойр боцуш, вай мостагӀа дукха воккха а ву, Цуьнан аьшпий, цуьнан ницкъий аьшпан тӀехь, шайтӀан балха тӀехь. Цаьрга кхочуш кху дуьнен чохь хӀара, дуьне кхоьллинчу ден дуьйна да, иштта буьйгӀий, къизий хила ма вац аьлла, Делаца чӀагӀо яхьар вара со, оцу гӀаскхий, оцу КГБ империялла буьйгӀа, къиза, хӀилла, цхьа стандарташ йоцуш, цхьа рамкаш йоцуш, иштта къам со гина вац, сайн довза а довзуш деш къамел ду ас, айса деш долу къамел суна санна, шуна а, дукхах болчарна и довза а довза, хаа а хаьа. ТӀаккха иза вай и дӀадуьйцуш ца хилча, вай ду моьтту нахана. Оцу гӀаскхаша еш йолу пропаганда царна-м хаьа вай доций, и пропаганда ечарна. Пропаганде ладугӀуш берш цкъа а дийна чохь са а долуш нохчий газ болу нахана и ца хаьа. ТӀаккха вай цхьа хӀума айдой, юха окху интернето чӀогӀа гӀо ма дой, оцу тӀехь царна, церан кху тӀехь болх беш дуккха нах бу. Цара иза гӀалгӀаша царна цхьа кусок латта къовсий. ГӀалгӀаши президент гӀалгӀаша хоржуш вац, глава ву и мила ву. Иза цара хоржуш вац, я вайнаг, я вай хоржуш вац. Вай шадерш а мохкахь а баьккхина Ӏаш ду, мел доккха хӀума ду и. Оццал и латта цхьаммо лелош дац. ХӀара ду аьлла, я вала цу гӀалгӀаши а да вац, нохчий латта ду аьлла кечаш тӀехь дуй, амма и нохчий, гӀалгӀа цхьа латта ма дуй, вайнехан, вай нохчий, гӀалгӀа. Вай цкъа а декъадала дезаш дац, цкъа а керта хила езаш яц вайна юкъахь. Доза хила дезаш дац. Россияра, гӀалгӀа махка хьа ма баьллинехь, кху Европехь санна. Вай маьрша, вай хаьккхина, вайн лаахь Назране даха а, вайн лаахь Джохаре даха а, Магасе даха а, Махачкала даха а, Тбилиси даха а лела дезаш ду вай, лелар ду вай, Дала мукъалахь. Цу хӀуманна тӀе вай ойла тӀеяхана хила, цу хӀуманна тӀе вай дӀагӀертахь вай цунах, Дала мукъалахь. Аьтто хир бу. ТӀаккха вай нехан оцу гӀаскхаша шайн вай бехдар, вай цӀе бехъяр, и цхьа бахьана дара, вай и конференци яр. ШолгӀа дерг, и бахьа вай бех ца дайта, вайн цӀе ца кхоллийта, я кхуллуш йолу цӀе жима цӀанъян хьаьжна, тхо ду шуна кху метте аьлла хаийта, цхьа заявить олу цунах, вай дуй хаийта. Юха шолгӀа дерг, вай кегий нах ловза ца байта, вай кегий нах Ӏеха ца байта, цхьана цӀарах ца кхиссийта. Инзаре дукха кегий нах дӀакхелхина вай. Вай хӀинца олу 300 эзар нохчи вийна, 42 эзар бер дийна. 100 эзар, 100 тысяч, 100 эзар герга нохчи кӀант а вийна вай. Нохчи кӀентий дӀабойлча, къаман дай бара иш ву, дукхахберш. Мелла а сагатдеш берш. Мелла а сагатдечеран гергал чуьра нах байара цара. Цкъа арабойла леташ берш байара, юха церан гергал нах байара, юха церан лулара нах байара, церан бепиг даьхьнаш байара. ТӀаккха уьш кхачабала болабелча, тӀаккха дог лаш верг, сагатдеш верг, доӀа деш верг, жима хьекъал дерг, жима реза воцург, уьш бойуш, бойуш, хӀаллакбеш, тӀаккха шаьш вен шайна ма лиънехь, цара муха дура? Цара муха дура? Вай цкъа беха деза. ХӀинца и саггама, хӀинца вен бакъо ю, хӀинца пачхьалкхе адам де бакъо ю. Иштта хӀора гражданино шен бакъо пачхьалкхе дӀало. Хьалаца преступник вен веза, вен, чуволла, и таӀзар де цунна. ТӀаккха и преступник пачхьалкхе вен шен бакъо хиларе терра, цо и вен. Но цу пачхьалкхе и вен шен цхьа низамца вен везаш ву цо и. Цу низамца ара волу и, иза уже вен бакъо ю долуш дац. ТӀаккха низамца хилийта цара вай внутреннее дело чугӀалар гӀуллакх ду боху цара вай Россия, дуьнене. Дуьне Ӏад а ийр ду шуна. Вайна цхьаммо танкаш а оьхуьйтур яц, шайн салтий а боккхуьйтур бац. Вайна гӀо дина, дан чу лаьа, амма вай даиман вайна ойла, вай ваьш бан безаш бу ша болу болх. Ваьш бинарг бен хир а бац. ХӀинца и вай бех дина, вай расчеловечить олу, адамалла дӀа а яьккхина вайгара. Преступникаш бина вай, криминал йина вайх. ТӀаккха дойуш ду вай. ТӀаккха и криминал еш цкъа вай внутренний шайн чугӀал гӀуллакх ду олий, дуьнене дӀа а олий, дуьнене цу тӀехь къурд а олий, те взяткали, ахча дала дезачунна ахча лой, ийца везаш верг. Эца а оьцу, и олу, оха ховшиш, тӀаккха, оха ма вайшна, тӀаккха вай дай а буьйлало. ТӀаккха шайн пачхьалкхе чохь уже вай дай бакъо хуьлу церан. Юридически агӀо ю ас цу хӀуманна юьйцург. Юридически даима нисъеш ю. Самый уггара чӀогӀа Путинан царна ца дезарг, юридически шайн шаьш дина йолу преступлени, криминалан, цу хӀуманна цӀог ца дита, след ца йита. Дуй, и гучу ца далийта. И ду царна уггар чӀогӀа ца дезарг. Ткъа и уггар чӀогӀа царна ца дезаш дерг дуй, и ду вай дан дезаш дерг. Царна дуьхьал дан дезаш дерг. Вай тахана хьаъ эца, цхьа салти вийча, хийцадала доккха хӀума дац. Юха цу салтичун цӀа тӀе кхочуш а вац, цхьа нохчи вуй вай, рядовой цхьа лаьтташ волу пекъар. Иза вуй, тахана цу балха ара ца волуш висина дукхачу кӀезигчу нехан бу-кх. Цхьа а церан бехказа бохуш ца боху шуна ас, амма вай вуьйш верг цхьа миска, цхьа пекъар ву, Далла гӀоле хуур ду бакъдерг, цо ша деш дерг, ара а ваьлла, иштта хӀума деш верг. Амма гӀаьскхичунна тӀе ца кхача аьлла гӀерташ дуьйцуш ду ас дуьйцург. ГӀаьскхи ве, цхьа гӀаьскхи вийча а хийцадала хӀума дац, вай вуьйш верг тоьлла кӀант ву, и ве вахча, вай дӀакхелхаш верг. Церан вуьйш верг хӀара дуьне а дуьзна, шаьш а цхьана чота а ца хӀоттеш волу салти ву. Цундела вай царна гӀо болх, царна новкъарло хуьлуш, алсам хуьлуш долу хӀума дӀахьовса деза. Алсам хуьлуш дерг вай бакъдерг дӀадийцар ду. Дуьххьара вай козырь, вай дуьххьара вай карахь дерг, вай дӀаала, дӀакхайкхадан дерг, вай вийна волу 300 эзар саг ву. Бакъдерг дийцича, цу тӀехь бина болх бац, я хӀинца а беш бац, хьал цхьаьнниг дӀаделла и гӀуллакх. Уггар чӀогӀа вай козырь ю-кх дӀаелларг. И хӀунда елла со хууш вац. Амма цунах суна цхьаммо жоп луш дац, цхьа объяснять деш дац. Иза цхьана дийнахь Дала цхьа агӀо дӀанисйийр ду, и Дала мукъалахь вай цунах тешан ду. Ю, вай дайа а ца дойъича, дуьххьарниг вай цӀе бех ца яйта, шолгӀа вай кӀентий вай дайа ца дайта, кхозлагӀа вай массо а агӀо аьтту хилийта. Вай бераш университете дахча, вай бераш школе дахча, ишколе дахча, мичча балха бахча, теракташ еш ду шу, исламисташ ду шу, дика дац шу, гӀо ду шу аьлла, вай гӀо цӀе вай юьту-кх. Вай берашна а, вай тӀаьхьа тӀедогӀуш долу чкъурана а хала хир ду и. Тахана вай и цӀе цӀанйой, кхузахь мелла а дисна а дуьсур ма дуй, дуккха а дуьсур ду шуна вай кхузахь. Дуьсур ду боху хӀун ду, маза дӀа а хаьдда, цӀерачаьрца дуьсур дац, Дала мукъалахь, хӀинца дуьне хийцаделла. Дуьне хӀинца кхечу тайпана дирзина, хӀинца кеман тӀехь дӀасаваха йиш ю, хьалха Иордани дӀабаханарш, Сири дӀабаханарш, Турци махка баханарш, уьш санна, маза боцуш, вовшен хабар дӀатоха, баччакахь дӀаэха везаш, гергарлонаш хеташ, хержалуш, дуьсур дац хӀинца. ТӀаккха вай мохк мукъа болу-кх, вай я географически карти тӀехь иштта Европа ду вай, Нохчийчоь. Вай и йоккха аэропорт а йина, вай кхин гӀаьскхаш царний вай цхьа кхин гергарло ца хилахь, кхин цаьрца хила деза аьлла а ца хета суна, амма цхьа лар тӀехь пачхьалкх хилла, шаьш динарг тӀе а лаьцна цара, вайн, вай къинтӀера даьхна, даха ма-деззара вайна хьаяла езаш йолу компенсаци шаьрга хьалеш, цу гӀаьскхашна вай даха дезар ду, вай царна геноцид ян йиш яц, уьш а берш, уьш хьаькхна байа йиш яц. ТӀаккха цара йина вайна иза, тӀаккха вай ян йиш яц, хӀунда аьлча вай адамаш ду. Цундела вай, и вай кхозлагӀа задача, и адамина дӀакхайкхадан, вай тӀаьхьа тӀейогӀуш йолу, тӀаьхьа йина цӀе цӀанъян, вай цӀе цӀанъеш, иштта болх бан нигат долуш болийна бу. ТӀаккха и болх беш цигахь кхайкхам оха бина кхин 10 онлайн интернет чохь конференцеш йийр ю. Дала мукъалахь иштта цхьа дика, хьекъал долуш, бовза а бовзуш дуьнен чохь нах кхайкха а кхойкхуш, цаьрга хаттарш а деш, цаьрга шайна хетарг олуьйтуш, тӀаккха цаьрга вай хӀума даржа а дойтуш, кхайкхам а беш, болх бийр бу вай цу тӀехь, Дала мукъалахь. Кхин а шайна хетарг а аьлла, со и кворум йина вай шаьрга вовшах тоха гӀертара. Но суна вовшах кхеташ берш американцаш бу, гӀаьскхий а бу, украинцаш бу. Нохчий кӀезиг бу. Нохчий кӀезига, ма-дарра дуьйцур ду-кх вай, кхоьру дела бу. Цхьаннена а вай бехк буьллуш ца бу вай, адам нохчий кхийрина ду. Я ду и хаза а дац, и нохчашкахь товш дац, и тӀаккха тӀекхаьчча, иштта хӀума тӀекхаьчча, вайна тӀекхаьчча кӀезиг къаьмнаш ду. Кхеравелча а дац эхь, шеца ларвелча а эхь дац, ларвелла кӀентан ненан бӀаьрг ца бирзина олуш кица ду. ТӀаккха вай хьал цхьана юкъа замешанный боцуш, кегий нах бу, йоӀарий, кӀентий, моттанаш хууш, немцо, английский, французский. Уьш хьан связи бовлу вайца, хьан связи бовлий, вай хӀинца еш йолу онлайн-конференци юкъе, шай цхьацца ала дерг шай далахь ала, хьаала тхоьга. Соьца связи довлий, иштта конференци, онлайн-конференцеш хир ю шуна вай. Цигахь шай йолу программа хуьлийла шу, я шай цхьа ала дезаш хӀума дара шу, я кхайкхам хуьлура шу. И аша дича чӀогӀа вайна пайда хир, вайн кхечу къоман нах кхойкхур бу, тӀаккха алссам нохчий хуьлийла лаьара. Кегий нах, йоӀарий, кӀентий. Цаьрга бара кхайкхам. Алссам. ТӀаккха кегий нах боцурш, баккхийнарш бен вац. Нохчий а волуш, шен са а гатдеш, цхьа дийца хӀума долуш, охьахиъна дийча. Хуучу агӀо дийцича тоьаш ду шуна, цхьа а суна эхь хетий, изий, важий ца бохуш, эхь хеташ ца деш хилча, со санна хӀара дола дан, хӀара дан ца дезаш саг кхин хир а вацара шуна. ХӀинца цхьацца ца тийша мега, тӀаккха чӀогӀа хала дуй хаьа суна, иштта вистхила дийца, кхидерг дан, тӀаккха камера хьалха хиъна бохург ду сан. Амма вай кхерам хилар иза юха диц ма де. Ну, кхерам хир бу, хала хир ду, тӀаккха а вай далуш дерг дан деза-кх вай. Иштта хӀума ду. Кхин шайн хетарг аша язде аьлла, сайна хуучу агӀо ответ лур, жоп лур ду, тӀаккха аша аьлларг, яздинарг доьшур ду нахана довзийча. Иштта хӀума дийр ду-кх вай тӀаккха, Дала мукъ лахь. Дала тӀаьхье беркате йойла вай. Так, хӀинца шу комментарийш юьйцу-кх аса. С каждой секунде ас йийцуш ю ву. Юй хӀинца йийцуш. Аслан Лорс. Мне Европа за мой труд дала столько денег, сколько не дала Россия за семь колен моих отцов. Как говорится, да здравствует шариатская Европа. Асланца боху нохчийн маттахь. Доккха вай. Европехь ша бина болу балхах шена оццул ахча делла боху Европано. Ша кхузахь ша цхьаммо бина болу балхах. Шен ворхӀ да, ворхӀ боху, ворхӀ да шен Россия аш оццул ца хилла долу тарури цӀе делла бу. Шариатская, да здравствует шариатская Европа аьлла бийгаш беш, иза тӀетухуш. Цхьа хӀума ду-кх вай кху чохь. Так. Так, так. Аслан, слушаю тебя и хочется жить, бо Ледис. Дела, Леди, яла йиш яц суна. Ой, нас ждут великие дела. Вай пока дала йиш яц шуна. ГӀаьскхи вай махкара аьрра кхиссалц дуй, цу Кавказера аьрра кхиссалц. Так. Ма ду, марша вогӀийла хьо. Лайк хӀиттае, куьг язде боху Муслим Арцуевс. Так, пайда хуьлуш балахь, нохчий первый хир ву хьуна боху Чингисханс. Пайда, бакъдерг дийцича, хӀинца классическом понимании пайда вале, и хир бац кхунах, бакъдерг бакъ хила деза, амма перспективе кхунах боккха пайда хир бу шуна. Дала мукъалахь, Дала мукъалахь. Тахана вай лелош долу хӀуманна дуккха наха заинтересоваться ца дина, иштта цхьа массо а адаман дукхачу нахана хаа ца хиъна вай лелош дерг. И цхьа хаа дийш болу, и хиъча цунах цхьа хӀума далуш болу нах бу, и царна хиъна, кхуза Германехь хиъна, Европехь в целом хиъна, Америкехь хиъна. ТӀаккха вайга хьовш а бу, ладугӀуш бу, вай хӀун леладо, вай хӀун олу хьовш бу, делахь, кхаьрца гӀуллакх леладан мегар дарий теша бохуш, иштта шайн ойла еш а бу, тешаме буй тешош аьлла. ТӀаккха вай тешаме дуй дӀа а гойтуш, вай дош лардеш, бакъдерг дуьйцуш, цӀеннарг дуьйцуш, хила ма-деззара дуй дӀа а гойтуш, дӀагӀур ду-кх вай Дала мукъалахь. Дала тӀаьхье беркате йойла вай кхунах. Так, Леча, Дадаш, салам маршалла массаьрга. Делера салам маршалла, Леча, марша вогӀийла. Нормали. Аслан, ассаламу алейкум. Дала аьтту бойла хьан, долийна гӀуллакхий, это очень нужное начинание. Дела реза хуьлда, Нормали, Дала тӀаьхье беркате йойла вай. Так, довели в inquiry about languages for today. Так, иштта хӀума ду. ТӀаккха шайн долу хаттарш хьаязде. Не надо прятаться за Ичкерией, создавайте ники Халифат, Имарат и прочие, не будьте лицемерами, боху Эдди. Эдду, иза ду цхьа хӀума, ала гӀертара со, цхьацца яздо соьга, суна цхьа бакъвала иштта хеташ яздеш хила мега, цхьацца волчара иштта цхьа хӀуьттаренна яздеш хила мега, ца хаьа суна. Яза дой иштта, иштта цхьа хӀума моттаршна леладой, цхьа гӀуллакх тада гӀерташ леладой, иштта хьайна ца хеташехь олий санна, иштта цхьа хӀума яздо. Вай дац шуна иштта ца хеташ. Вай республика, вай пачхьалкх кхуллуш хенахь, вай демократический, правовой аьлла кхоьллина ю. Цу тӀехь ду вай. ТӀаккха демократи бохург, и адамо ша, къомо ша харжар бохург ду, шайна харжа везарг. ТӀаккха сеца моьтту суна, сеца. Иштта вай беш болу болх иштта бу шуна тӀаккха, Ичкери йийца а йийцина, юха маьрша ма-дойла халифат хӀоттийр ю бохург, иза, бакъдерг дийцича, заблуждение ю, зуламаш дийга хир ду цу наха, хӀунда аьлча царна саг эккхийта, вий, шаьш-м баха баьхьар бацара уьш, цхьаъ вахийта кечвай, цхьа иштта цхьа адамах атта дӀааьллачунах тийсаш верг. Иштта и леладан мега, цундела, ну, цу нахана хӀинца кху Германехь ю защита конституционного строя олуш, цхьа спецслужба, Verfassungsschutz олуш. Цара оха конституци оха Германинаг ларйо, вай иза хир ю. Иза хила а еза. ТӀаккха вай конституци ю, вай закон ду, вай пачхьалкх ю тӀаккха. Цу пачхьалкхана цо муха бан кхето веза, дуккха пропаганда йина вайна дуьхьал кхето веза, шадерг дан деза, амма кхета ца кхеташ верг иза чувала веза. Законо ма боху, низамо ма боху, низамо вала мега бахахь, и сага чу а вайна сацо везаш ву. Масса, о дуьнен тӀехь массанхьа сийцеш ву. Амма вай йоккха цхьа проблема ю, вай цкъа и нах чу бухуш болу, и набахташ, саг айвеш, меттигаш ца хилла олуш цхьа хӀума дуьйцу. Амма хӀинца вай иштта дуккха а гӀазкхаша йина йолуш ю вай. ТӀаккха европейского типа цивилизованный адамийн кеппахь, адамалла йолчу кеппахь чохь вала веза, хьийзо а ца мега, етта а ца мега, кхидерг дан иштта. Саг вен мега пачхьалкхано. Саги адам дуьхьал ваьлла, преступник, бандит сацош, и вен мегаш ву-кх полицейскийчо, кхечо. Амма мел чӀогӀа и преступник валахь, и мел чӀогӀа воккха криминал валахь, саг хьийзо ца мега, пыткаш ян ца мега, хьалаьцна саг. Иза а ца мега, иштта цхьа боккха болх бу вай бан безаш берг. Аша хаттарш делча, сайн вай конференцехь дерг иштта эр-м дара шуьга. Так, Леди Дели, салам алейкум, хуьлу. Так, валлахӀи, сецна каждый ши-кхо секунд хӀара эфир йолаеллачу дийнахь. Сеца, сеца, хӀинца а сеца. Чечня не Россия. Дуьйцург нормально ма ду, бо Абубакаров Сулейман. Салам маршалла ду массаьрга, Делера салам маршалла хуьлда, ЧӀено, хьо марша вогӀийла. Так. Абубакаров Сулейман, хьо Масхадов Анзорца хӀунда вац? Масхадов Анзорца со хӀунда хила веза? ХӀун бахьана ду со цуьнца хила везаш? Так, какой халифат, на дворе 21, где ваш, так. Исаак Шмули, Аслан, логотип ХРЦ очень круто выглядит. Цвет, фон тоже. Да, баркалла. Хаза ю, да, гӀу ца йина, дика йина. Так, нохчийн халкъ Ӏийгош ду муьжги. Ӏарбой спецслужбаш совместно демократи керстанал ду бохуш, иза бусалба нахана хьарам еш. Бакъ ду кхин а ду. Делера салам маршалла бу. Так, ЖовхӀар Дуда. Ассаламу алейкум, Аслан, массаьрга маршалла ду. Адамийн бакъонна юхаралла Ичкери. Дала тӀаьхье вай къоман пайда йойла, Аслан. Ва алейкум ассалам, ЖовхӀар, марша вогӀийла. Амин. Амин, амин, аьлчун. Аслан, скажи в эфире, мерзко, кӀеда, аккуратно. И кхин вуьйцуш вац и накъост. Иза, цундела, как найти, ас кхин хьийгӀа а вийр вац, вуьйцуьрца комментарий юьйш вийша, йийша ас. Цундела ас кхин ца вуьйцу шуна, волчу Ӏадуьтур вай. Так. Фриман Антипудин, даже последний дурак должен уяснить, чем обернётся для чеченского народа халифат. Достаточно посмотреть на Ирак или Афганистан, где воюют за власть несколько сект, а народ страдает из-за них. Так, массо тӀаьхьара ша верг кхета боху, кхета веза боху, доцца аьлча, Фриманс. Халифат хӀун хир ду нохчийн къоман Ираке, Афганистане хьаьжча, цигахь къуьйсуш шайна юкъахь цхьацца группаш ю, цхьацца кегий тобанаш ю, кегий яккхий тобанаш ю, адам хьийзош ду цу тӀехула. Боху Фриманс, тӀаккха и халифат-м кхоллаелча-м цхьа ю ала мегар долуш дара. И кхоллаян цхьа предпосылка яц, и кхолла лууш цхьа къам дац. ГӀаьскхи пропаганда йоцург, цхьацца болу Иракехь, Саудовский Аравехь цхьацца болу нах боцурш, чӀогӀа кӀезиг нах бу и лелош. И кхолла гӀерташ а, и юьйцуш берш а. Ну, цу юкъахь шорта спецслужбаш ю, Сирехь дерг вайна гира, кхечанхьа дерг гира. ХӀинца спецслужбаш вала а ца волуьйту сага кӀелхьара. Цхьа а тоба а ца йолуьйту, и тобанна юкъе чу а бовлий, шайн нах чу а бовлуьйту, церан санна говзаллаш, хӀиллаш, аьшпаш карабийр бац. Цундела я американский, я английский, я немецкий, немецким ца сон, я гӀаьскхи, я турецкий, я пакистанский, цхьана, я саудовский, цара цхьана спецслужбаш шайка а йолуш, цхьа а да волуьйтур вац, луьйлуьйтур вац. Вай дан дезаш дерг, вайна чу са а да, вай хӀинца мелла а оцу тӀам юкъера арадовла дезаш ду. Машарна тӀе, мир юй, тӀом боцуш, оцу тӀе дерза дезаш ду вай. Адам кхио дезаш ду вай. ДӀаелира иза, тӀом беш йолу хан, тӀом, наха тӀемаш беш йолу хан. Цу хенахь бечо бан безаш хиллийра, хӀинца эрна валарий, цхьа вайна иштта цхьа цӀе кхолларий бен хӀума ца хуьлу. Результат хуьлуш ца хилча, ахь цхьа хӀума деш хенахь, хӀинца цхьа вала вуьту машен чу а гӀой, бомбанаш чу а йоьккхий, дӀа тӀе а вуьйди, эккхар ма ву ша олий, гӀаскхашна тӀе а вуьйди, эккхар ву ша тӀе вуьйчуй. Цунна хаа деза, и вогӀучунна иза-м леш ву, иза-м шен задание шена тӀедиллина декхар кхочушдеш ара а ваьлла, дӀа а вуьйди, эккха иза-м. Амма и вогӀучу цхьана хӀуманна деш ма ду и шадерг, мостагӀа кхеро, мостагӀа Ӏадо, и саг ла а ца леш, чу грузовик чу взрывчатка йиллина, дӀа а вахана, полици участок цо эккхича, я ФСБ цо эккхича, 10 вуьйр ву цо, 20 вуьйр ву цо, 30 вуьйр ву цо. Цунна метта кхин а хьабоккхуьйтур бу. Цхьа боьдуш тӀом болуш, и дича кхералур бу-кх мостагӀий. ТӀаккха уьш кхерабелча вайгахь психологически ницкъ вайгахь хир бу, победа хир ю вай, толам хир ю, тӀаккха важа ницкъо уьш эшар бу аьлла, хӀума лаьтташ хилча а ша ду. Массо а агӀо и нах террористаш бу олуш бу хӀинца. Уьш дирзина кхара дуьне тахана, вай карахь ма яц и шайла средств массовой информации, телевидение, интернет. Шайга вай ма яц. ХӀара интернет вай ма яц, хӀинца вай къамелаш до, охьаховш, о, халифат дийр ю, хӀара дийр ду, важа дийр ду. Цу чохь язда мел веш верг, сразу мила ву хууш. Цо яздаре тера, цо яздаре тера, уже кхечанхьа цо яздича, кхечу нийкъашца чуваьлча, цо хӀора сага шен-шен словарный запас олу, оццул цхьа дешнаш хаьа сагана. ТӀаккха и дешнаш цо цхьана шен использовать. Приблизительно вай вуьйчу хаьа и мила ву язъеш. Иза цунна раз ур галочка хӀотта. А цхьа гена а яьлла, цхьа халифат дӀаяхана йолаелча, данкс аьлла цара интернет дӀахаьдича, дов ма доцуш бисира ма бу. Дуккха нах дуй, дуккха хӀума а ца долуш. ТӀаккха хӀинца вай цхьацца дуьйцу, вай хӀара дан дезий, важа дан дезий, деза дела. Вай тӀом бинчеран сий хадо гӀерташ, я сий лахдан гӀерташ, я вайх лахал а лур дац, я хадал а лур дац, тӀом беш цӀена дӀабаханаш буй вай, Далла гӀоле хуур ду. ЦӀена мила ву, цӀена чекх мила вер ву, тахана цӀена верг тӀаьхьа цӀена ца хила мега, дуьххьара волуш цӀена ца хилларг тӀаьхьа ю цӀанвала мега, Далла гӀоле ма хаьа, муха хуьлу, хӀун нисло. Вай я хӀинца угар войны олу-кх, цхьа хьерадаьллара цхьа хьал дуй цу юкъера, хьан арадовла дезаш ду, совца дезаш ду, стоп аьлла дезаш ду вай. Собар де, собар де. Вай хӀинца даиман тӀом бо а бохуш, тӀом беш ма дац. Вай тахана цхьаъ дӀа а вахана цхьанне учителан корта баьхча, вайна хӀун пайда хуьлу цунах? Дера ца хуьлу, бехк боцуш волу саг вийрий, вайна тӀе цӀе кхолларий бен. Пайхамарийн цӀе цӀанло, я кхин хуьлу, цхьа эрна хӀумаш ду-кх, хӀинца аьлча, о, бусалба дин дуьхьал, хӀара вац бусалба дин вообще дуьйцуш дац. Вай дуьйцург, вай бакъонаш ю, политик ю вай юьйцург. А дин Ӏамадан, дин дуьйцучо шен дин Ӏамаде, шен дин дийца къорге, къийса а къийса, дийца а дийца, къийса лу-кх, тӀе а ца кхийча цхьаннена а. Я иштта хьайн зикарш деш берш, зикар деш, вай вари дайо дуьйна да, дин зикар ма дуй, цунах белаший, цунах ца беший, духовное управление мусульман олуш гӀаскхаша кхоьллина шайн организаци ю. Салах Лубянский аьлла шен цӀе йолуш, шайн хьаькам волуш. Вайна цул хьалха Кадыров Ахьмад хилла, кхин хилла. И ша берш а шайн КГБ-н тӀе болх бина нах бу. Ю, цара лелош сказкаш ду, цара придумывать до, контроль. Амма и зикарш а вай Казахстане цӀа даьхкича хенахь, кораш, и шаьш вунаш тоси кори чохь, чиркх богуш, гур доцуш. Урам тӀехь дийя-сийя цхьацца саг дӀа а хӀоттой. Иштта деш хилла ду и зикар вай Казахстане цӀа даьхкича хенахь. Цундела тахана цхьа жима саг шена цхьа хӀума хаьара аьлла, цхьа книжка а ешна, ара а иккхина, ши книга а юьйши, ши книга ешча-м цхьа хӀума хууш а хир ву, оццул йолу ютӀ Москва я Казанехь, Россия ю-кх иза, цигахь язйина брошюрка ю-кх оццул жима книжка еша а юьйши, хадисы, пророки, хӀари-важи олу ара, ву шена ша дерг хаьа олий волу. ТӀаккха иза хаьа ма ца хаьа цунна? Ца хаьа. Ца хаьа, ещё раз ца хаьа, юха а ца хаьа. Хаьа йиш яц, иштта дин Ӏемаш дац, иштта Ӏамадеш дац. Ӏамаде дин, къийсамаш бе, кхолла школа юй, чеченский исламский школа кхолла, боккъалега не гӀаьскхаш тӀехь латтеш, а вайнаг цӀена нохчашна са гаттеш, нохчашна бала болуш. Вайн туркаш гӀо дийр дац шуна. Вайн Ӏарбош гӀо дийр дац шуна. Вайн цхьана дас гӀо дийр, вай ваьш ца дича. Иза вайн хууш а ду, и кхета дийш а ду. Вай использовать-м дийр ду. О, ма чӀогӀа дика нохчий ду-кх шу, ма чӀогӀа дика хир дара-кх шу. ХӀинца шу Сири хьадагӀаре, шу ца хилча йиш ма яцара шу бохуш. Батальон, хӀун аьлла, Дудаева, хӀун аьлла динарг цӀе а тиллина Сирехь, гӀаьста нах дӀа а кхайкхина цигахь. Оццул адам дийр вай. Юха тӀаккха и ца хилийта дуьйцу-кх вай. Кхеташ верг кхетар ву кхунах, ца кхеташ верг, ша чӀогӀа динца чӀогӀа ву ша, хӀарий, важий бохуш, къамел деш верг. Ара а валий тӀаккха ле, ара а валий тӀаккха цхьаъ де, ла ца лаьа, хӀинца вала ца велча, кхуза хӀума далур дац цунна. Ара волий цхьаъ дан, хабар дийца а вуьйр ву хьуна. Буьйна топ йоллахь, бандит ву аьлла вуьйр ву, буьйна топ ца йоллахь а вуьйр ву хьуна. Вен мега-кх шайн каялахь. Цундела де цхьаъ. Со чӀогӀа бусалба стаг ву, со чӀогӀа иштта ву бахар ма ца тоьа. Тахана и тӀемаш беш, мажош лелош, тӀемаш беш делла болу къонахий, цу къонахах шаьш тарбала гӀерташ, цунах царех шайн паспорт дина Ӏаш цхьана агӀо. Хьовсийша, и Кадыровий, и кхузахь халифат кхуллуш берш, кхузахь ша берш борз хила ца еза, кхин а хила ца деза бохуш берш. Хьо церан бетошкахь цхьатерра бу-кх уьш. Цхьатерра мекъаш дӀадашна ду церан, цхьатерра мажош ю церан. Нисса охьа иштта охьайина. ТӀаккха цхьана чуьра хьадогӀуш ду аьлла дага ца догӀу вайна иза. Я и мекъаш дӀадогӀуш лезвица даьш аьлла ду уьш. Я иза дийцча юха а цу юкъе войта, цу юкъе войта. Просто ша верг а, ша-ша бен цӀена бусалба стаг вац бохуш ву, а пайда къоман хуьлуш цхьа а пайда бац. Суна ялсамане хир ю, со ялсамане гӀур ву олу. Ва хьо ялсамане вахча а долуш ма дац и тахана, хьан 10 бер чу а дитина, хьо ялсамане вахча а долуш ма, Сири дӀа а вахана, доьзал шен дӀа а, тӀаккха а волуш ма вац. Ва корта ма хила беза цу хӀуманна, ойла ма еза цу хӀуманна. ТӀаккха вай использовать до. 90% къам ма, 90% къам ма Ӏад Ӏаш ду. Да, Ӏад Ӏойтуш ду вай-м, но къарделла Ӏаш ма дац вай, до лучшего дика хан тӀекхаччалц, вай хан зама тӀекхочур ю оха Нохчийчу. Динарг ца дуьсу хьуна олий. Диса а ца дуьсу, дуьсур дац. Амма вай иштта Ӏай, дуккха хӀума ширлур ду, гена дер ду, кхин а алсам цара вайна тӀехь ницкъ бийр бу, харцо юьйцур. И ца йийцийта. Тахана иштта цхьаъ дан деза вай. Цундела юха а боху ас, шайна луъург хьан связи вала, со хӀара выступление воллар, я со доклад де воллар, хӀинца вай еш 10 йийр ю шуна вай уьш. Тайп-тайпана нах кхойкхур бу шуна, гӀаьскхи мотт хуурш, гӀаьскхи мотт ца хуурш, вай кхайкхалуш, вай кхайкха кхойкхуш, вай и шадерг дуьйцур ду. Александр Сотнике канал тӀехь дуьйцур ду, вай канал тӀехь дуьйцур ду, Курочкинера канал тӀехь дуьйцур ду, Чеченский след, Рязанский сахар, Ичкерия Forever. Оцу вай шадолу каналаш вайн дойшчера, вайх дог лазчера, церан каналаш тӀехь. Вай максимально и хӀума дийца а дуьйцуш кхайкхадан дезаш ду. Вай долу хьал дуй, дуьххьара вай бохург юха а тӀаккха, вай террористаш дац, вай нах байъина, цунах жоп деза. Тахана и вай адама дийра, и адамаш вай дайара, иза дита йиш йолуш хӀума дац. И вай дуьти, вай нохчийн къам дац. Кхин вай дан хӀума дац хӀара дийцар бен, амма хӀара дийцар сацадан йиш яц. ХӀара сацийначул тӀаьхьа вай нохчийн къам хуьлуш дац. Дийца йиш ма юй вай тахана вен ца вуьжу. Лебо ма дац и, Нохчийчохь Ӏачаьрга дийца а ца бо. И Нохчийчохь Ӏаш берш а вай арахь болчара лар ца беш, церан шайна дан хӀума доцуш заложникех ма буй уьш. И вайна массарна а ма хаьа. ТӀаккха цӀа боьлхуш берш хьабохучара, со цӀа лела веза, со дӀаван веза, хьаван веза олу. Суна а лаьа шуна цӀа ваха. Са а бу шуна сагаттам сайн махкан. Муха а ваьлла, со Россияхь волуш хенахь, сан да-нана кхуза Европехь доллушехь, цӀа ваха а хьожура шуна со. ЦӀа ца вуьйцуш ца Ӏара, тӀаккха мохк а беза, са а гатло, лаа а лаьа, хьайн махка ваха а лаьа, хьайн нах ган а лаьа, хенаш шарш дойлча. Гергарлонаш хийра а долу, кегийнаш хьала а кхуьу, бовза а ца бойзу ара тӀекхаьчча. ХӀинца-м интернет, и телефон тоха а йиш яц шуна сан, я тухуш яц шуна цхьаннига а. Нехан тоха а, мел а аьтту хуьлу. ТӀаккха цхьана хӀуманна вай отказать дина, вай хӀуманна дегӀо а теттина. ХӀан, гӀур вац со цкъа, са дӀадаллалц санна доккха хӀума-м дац и, тӀаккха а доккха хетий вайн нохчашна къаьстина. Со гӀур вац, со хӀинца ара а ваьлла, ас оха тӀехь къахьоьгур ду аьлла, ара а ваьлла, ша волу-волчу пачхьалкхехь, сайна хуург ала, шу йолу информаци дӀакхайкхъе, сайн канал тӀе йилла. Вайна бойуш болу, хӀинца вайн гуллуш йолу цхьацца тобанашка цаьрга яржийта информаци. Со массо а хӀуманна тӀехь накъост ву. Шуна а ву, аца вай нах байинчарна жоп эца лууш берш, вай мохк мукъ баккха лууш берш. Цаьрца массаьрца а, муьлха къоман и вала, муьлха динца и вала, со царна накъост ву, со сайга далуш дерг со дийр а ду, хӀунда аьлча и са цель ю, и ю са бан. Дуьххьарниг вай байина болу нах, царех жоп дегӀар. Церан фамилеш вайна хууш ю, уьш дӀакхайкхабан беза. ТӀаккха и еш йолу теракташ вай цӀарах а ца йойтуш. Иштта вай еш ма яций, вайна уьш ма яций. И гӀаьскхий вайн бойзанчу дуьйна дахь, вай дойуш и теракташ еш бу-кх уьш, вай цӀарах, вай до а бохуш. 1999-гӀа шарахь лелгӀиттина долу цара шайн цӀенош, цара вай цӀарах лелгӀиттина. Уьш дуьххьара ма дацара, цул хьалха масанна дара иза. Вертолёт даддеш, метро убан оьккхича, масанна дара уьш, переход, метро, вокзал, кхин важа. ТӀаккха царна юкъахь нохчий а хуьлура. Шайн цхьа хӀуманна оьгӀазбахана, къовзабина, дагах кхетта, дан кхин дуьнен чохь ваха ца лууш, гӀаьскхашкара чӀиг эца лууш. Иштта нах а нисбо, уьш карабо, карабан а хала дац тӀом боьдучу юкъахь, нохчийн къоман юкъахь, хӀетта а. ТӀаккха вай меллаша цхьа угар вайна яра тӀам долу хӀума юха а теттина, вай-м даха хьовса деза. Вайна инзаре дукха ахча ду гӀаьскхаша хьалур долуш, вай хӀара хӀума доказать дан. Цунах дакъа бен вай доказать ца дан, вайн дуккха а рицкъ ду хьадала дезаш. Инзаре дукха рицкъ хьа а даккхалур ду вай гӀаьскхашкара. Доккхар ду вай, и Россия мел ю, хьал цхьа охьадиллал бохуш хир дац, кхеле гӀо лани, европейский суде гӀо, английский суде гӀо. Цигаш гӀо лани вай, шадерга тӀе хьаладоккхуш, Дала мукъалахь, вай цунах дика чӀагӀо йист йоккхур ю. Массарна а цунах рицкъ кхочу. ХӀинца бо бисана аьлча-м, бо бисана доьзалш, бераш, тӀехь да, нана а доцуш, я да дӀакхелхина тӀамехь, я да чойнчаш хилла, инвалидный коляски чохь волуш, я меттахь Ӏуьллуш. Иштта нах дукха бу вайн, иштта хӀинца бераш аьлча-м уже дукха хан яьлла, 20 шо хан яьлла, 25 шо, 26 шо, 27 шо хан яьлла, тахана и бераш уже къанло хан баккхий а хилла, уже 10 шо кхаьчча хилла, уже 40 шаренга боьлхуш. И бераш а тӀехь. Царна вай хӀума ца дина, царна хӀума вайга дан ца делла. Амма и тӀом бинчеран, цу тӀамехь дӀакхелхинчу къонахчийн цӀарах церан берий, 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 берий тӀехь. ГӀаьскхашка хьа а долуьйтуш, вай къомо выделять деш царна пособи, бюджет, и нах сийлаллахь беш, айбеш, и дуьххьара вай пачхьалкх кхуллуш, ЖагӀар Дудаевн тӀера дӀаволавелча, ша волу вай къонахчун, цуьнан доьзалара, церан берий берашна, жуьгташна кхозлагӀа дуьхьал чкъор ду-кх немцоша, шаьш концлагерехь байина чохь баьккхина болу нахана луш. Вай иза Дала мукъалахь дийр а ду. Шортта Россиягахь хьадаккха хӀума а ду. За раз цкъа шадерг хьаэца дац а. 10 шарахь, 20 шарахь, 50 шарахь хьалур долуш. Амма и хилийта вай юридически бух нисбан беза цу хӀуманна. Цу тӀехь бина болх бац. Цхьа а вай беш болх хилла а бац. Бан бу, хьагуш бац-кх. ХӀара бина аьлла, тахана, хӀинца со хӀара ши шо сов хан ю, хӀинца открыто дуьйцуш Ӏаш ву. Ткъа дуьххьара сох ца тешаш хилла, кхин хилла, хӀинца мелла а теша, хьажахь соьгахь хӀара ду, суна хӀара лаьа, хьал цхьа Конституционный судья хилла волу гӀаскхиг цхьа граф ву ша бохуш Ӏаш волу саги дӀаделла. Вай самый главный козырь дӀаелла. И со кхеташ вац и хӀунда дина. Кхин вацара. Вай цига дан дезаш дерг хӀун дара? Уггар цӀена цӀе а йолуш, шен ала хӀума а доцуш, воккхачун. И цхьаьнниг дӀа а елла. Цунна гондахь юристаш гулбина. И шена лаахь, и граф верг ша цӀена искренне, Дела шен дуьхьа ша лелаш вац. Цунна бен ма дац, ша хьалхаваьлла хилча, цхьа цӀе йолуш, цхьа контроль йолуш. Цхьа вай воккха саг бен вац, кӀентий дӀакхелхинарг, ша тӀом бинарг бен вац, цӀе йолуш бан ма буй вай, шортта бисина нах. Цуьнга дӀа а делла, цуьнан контроль а долуш, цо шена лууш волу юрист дӀа а воккхуш, шена луург хьа а оьцуш, комисси а йина, цу тӀехь болх бойтуш. Иштта ца деш, даьхьна, короче, иштта дӀаделла, уггар вай главный козырь дӀаелла. Со кхеташ вац. Дукха хӀумаш ду со ца кхеташ. Точнее, со кхета волавелла хӀумаш ду уьш, амма пока Ӏа тӀера ву со, амма хан тӀекхаьчча дӀа ма эр ду, иза эр а ду, иштта хӀума ду. ТӀаккха юха а, тӀаккха сайх лаьцна аьлла, суна юха а дуьйцуш ду, болх беш бу суна дуьхьал. Суна цӀа бегӀа, цхьа ала, цӀе кхолла, шайн ма-хуьллу бохкуш бу. Долу хӀума, жима долу хӀума хьалоций юха маччахь дерзадеш, доккха деш иза. Доцург, вообще доцург придумывать дийр ду. Дерг керчийр ду. И белхаш бийр бу, тахана ас сайга, сайна хуучу агӀор, сайга болчу агӀор. ХӀара сар дӀагӀур бу шуна, сайга дӀа ца бахьалуш хенахь, хьенах соьга дӀа ца бахьало, хьан дуьйла эр ду. ХӀара дӀагӀо я, хӀара дӀало шуна аьлла. ХӀара канал а айса мел деш дерг а, цхьа сол хӀара дика дан хууш верг волий, со теша а тешаш, цӀена ву аьлла суна и хеташ волу. Ас, валлахӀи, цхьа секунд ца йоккхуш, кху тӀера цхьа а видео цо дӀа ца яьккхичарна, ша ма яра цуьнан канал дӀалур ма ду. Сайн мел вовзуш волу саг вовзийтар ма ву. Сайн мел хууш долу хӀума дӀа а дуьйцур ма ду. Сайн ша долу хӀума цуьнга дӀа а лур ма ду. Цунна юххе хӀоьттина, цунна накъост хир ма ву. Амма кху тӀехь болх бан беза. Массара а болх бан безаш бу. Вай мел чӀогӀа потенциал ю, мел чӀогӀа ницкъ бу вайгахь вайн хиъча. Митрофанов бохуш, ЛДПР йира вара цхьа Жириновскийчун юххе лелаш. Литвиненко вийчу хенахь, Жириновскийчо и Луговой шен ЛДПР парти юкъе хьаэцча, цу парти юкъе дӀавеларе. Дика саг ву аьлла йиш йолуш вац Митрофанов, но шен цхьа мел понятие, принципаш йолуш вара. Цо элира, нохчий вайн хьосташ бохуш дацара цо и, шайна мел чӀогӀа оьшуш кхето гӀерташ, шига ладугӀуш болуш ясан баш вуй. Цаьрга элира цо. Нохчий ядерная энергия ю, атомная энергия ю, элира цо. И энергия вай управлять йой, вай дукха метте дӀагӀур ду аьлла. И ядерная энергия йоций хаа мегар дара, вай кхузахь йолу ядерная энергия хьаьжча. Цо юьйцург-м ядерная энергия шайца бойла болу нохчий бара цо буьйцурш. ТӀемаш бинарш бийлара цаьрца, бийла-м. Амма уьш хьал даггара бац, тӀемаш бина дегӀа бийлинарш, ахчанна дегӀа бийлинарш. Амма и нохчий и ядерная энергия йолуш ю, и атомная энергия. И атомная энергия кхуза Европехь хьовсийша, кхара вай дайъина дац, кхара вайна дина шадерг дика а ду. Дуккха а хӀума дина кхинца, тахана хийла да, чувоьхча чоь йоцуш, яа хӀума йоцуш, цомгуш, волволуш волуш. Кхуза хьа а вогӀий, кхузахь шадерг дӀа а нисдой, шен цӀа болчарна гӀо дан а волуш, шена а массо а берийн дешийта долуш, тӀаьхьало а йолуш, всё, дӀадаьлла кхара аьлла хетачу хенахь чу са ма даийтина кхара. ТӀаккха благодарна хила ма дезий вай. И вай нохчийн къаьстина черта ма ю, вайн дина долу хӀума вай диц ца дар, диканиг, вониг, диканиг тем более дита мегар дац. Вониг Дала дӀанисйийр ду, диканиг вай дӀанисдан дезаш ду кху дуьнен чохь. Вайн дина долу дика. ТӀаккха вайна кхаьрца мотт карабина, хӀорш вайх теша а тешийтина. ХӀорш нормально, хӀорш адамаш ма ду, кхаьрца-м, хӀорш-м дӀааьлла дош лара а деш. ГӀаскхаш санна а ца хуьлуш вай, мостагӀий гӀаскхий буьйцу ас, имперский гӀаскхий. ЦӀена вай хила ма деззара, вай Ӏадат, вай гӀиллакхаш дийла ма дара, вай кхаьрца дийла а деш, арми боьлхура вай, кӀентий. Хирургаш, лоьраш тӀе боьлхура, инженераш боьлхура, юристаш боьлхура, вай муьлхха а болх бахча. Шаьш болчохь гӀарчӀ а шайн дош лардеш, аьшпаш ца буьйцуш, къонахалла, майралла гойтуш, адамалла гойтуш дӀабахча, ядерная энергия бохург-м дац, инзаре чӀогӀа результат йийр ю вай. Цу результат тӀедаккха дезаш ду вай, цу тӀедаккха бу вай беш бо болх. Цу тӀе вай даккха а даьккхина, вай довзийта, вай бохург-м со вац шуна ас вуьйцург, вай чкъор а дац шуна ас, сол баккхийнарш бац ас буьйцурш. Сайл, вайл кегийнарш бу ас буьйцурш. Царна бу вай беш болу пайда кхузахь алсам. Вайна хуьлу дера пайда-м ца хила йиш яц, вайна муха ца хуьлу. Вай кхин хӀумма дацахь, вайна террористаш ца бохуш вай кхузахь дӀалеладича. Иштта аца тӀехь вай Дала мукъалахь болх дӀагӀур бу-кх вай. ХӀинца шу комментареш юьйшур ю-кх ас, Дала мукъалахь. Так. Так, давай комментареш цхьаьна тӀе вулвал гӀеш шайга вуьйш дӀавуьйцуш ву со. Так, о Аллах, храни Америку, бо Аду Давлетюкс. Амин, Аду. Ши деваш вайна сан гӀаскхиш, Аслан, бо Абубакаров Сулимс. Дала декъал бойла аш. Дала тӀаьхьакхиадойла шу. Делахь дай да дукха адам. Так. Шу вовшенца тӀом беш ма ду. Да будет нам доволен Аллах, боху Ичкерия, Дела реза хуьйла вайна, боху. Амин, я Аллах, Ичкерия, Ичкерия. Амин, амин, аьлча. Салам всем свободным людям. Салам, Аслан, бо Эд Мамедовс. Салам, шалом, Эд, приветствую тебя, рад тебя видеть. Салам, дорогой. Аслан, помню его и что тогда сказал. Так, ури, со ца кхийтара аьлча. Так. Абубакар Сулейман, Аслан, как найти решение от вымогательств ЖКХ Чечне? У чеченцев нет дохода, нет места заработать, всё в одних руках. Мы очень трудная ситуация. Абубакар, вала, выход из ситуации я яц суна, хьо заложник лаьттачу хенахь. Хьайга лергал, пӀелгал, кочар, дашо, зударшка хьаяхча вай дагӀа ма доцуш, дӀаяла йиш ду, хӀунда аьлча вуьйш ву, дӀа ца елча. ТӀаккха прямо ца вехьа, чу вулли кхидерг. Вайна тӀебеанарг боьха гӀаскхи, вайна даиман хилла боьха мостагӀа. Ницкъ бу вайна тӀебеанарг, тӀехӀоьттинарг, царна хьалха лелаш. Царна бохка а белла, церан кетар тӀера мезий ду. Вай мукъадовла деза-кх, и ду-кх вай дуьйцург. Кхин цхьа а бахьана, хӀинца тахана ара а дой, тӀом бан Дудаевн тӀом бан лаьара, я Дудаевн вала лаьара, я и эзаршкахь дӀабахана вай кӀенташна бала лаьара. Дера ца лаьара, вайна чул чӀогӀа царна бала лаьара аьлла, Делан чӀагӀо йийр яра-кх ас. ХӀунда аьлча и шена дагӀар дезаш хилча бен летар вац гӀарчӀ аьлла цунах. Цу дагӀар, цу массо а хӀуманна шен охьадиллина цунах лата летта, дӀабойла уьш. Цундела латархьама леташ дацара вай, вай маьрша а дойла, вайна лууш йолчу ЖКХ а хӀинца, местное самоуправление олуш, цхьа хӀума ду-кх пачхьалкх управлять деш хенахь, Ӏедал центрехь ца хуьлу, Ӏедал шаьш болу ярташкахь, цигахь хуьлу, дац. Иштта и хилча, тӀаккха цунах и ЖКХ-ца дерг, иза шадерг а лахлур дара. Аса ма, хӀинца вай мукъадевлча дац, каникулаш йийр яра. Полностью ЖКХ, газ, свет, хи, вайн гӀаьскхи ахча хьадала дезаш ма бу, инзаре ду-кх. ТӀаккха и шадерг цаьргара хьадогӀуш долу свет дерг а, хи дерг а, кхин дерг а, царна тӀе а тоьттуш, царна тӀе а доьхкуш и хӀумаш, декхар чулоцуш ду тхо бохуша, пхеа шаран минимум каникулаш йийр яра ас. Светтан, газан, массо а хӀуманна дуй адаман. Я еза-кх вай, цу тӀе даьхкича дуй, хӀунда аьлча къоман са даийта, къоман чу са даийта, къам дузийта. Адам дуьстича хенахь тӀаккха яккха мега цуьнгара, налог яккха мега, тӀаккха доладан мега. А хӀинца хӀума дац. Цундела ду вай ша йолу проблема ЖКХ-ца ерг, массо а хӀуманца ерг вай маьрша ца хилар ду-кх. Вай вай дай ца хилар ду-кх вай махкахь. Вай дай хила ца дитар ду-кх. И ю-кх вай ша долу хӀума. Цигара хӀинца ЖКХ цу связь ю эр ду. ЖКХ связь ю коррупци йолу де, ахчанаш лечкъадо дела. ТӀаккха и ахчанаш лечкъош хилча, сацдан ма дезий, а и муха сацло? Нормально хила ма езара пачхьалкхе. ДӀа а вуьйди, шаркъе заявление ло. Вай шаркъе аьлча, кхел боху ду, кхеле заявление ло. И взятка оьцуш ву, цо суна мах хьалабаьккхина, кхин фирме а иза суна аьлла. Хьан бакъо ю и? Мотт вара дац иза. Мотт вара, хьайх тешам белла Ӏаш волу, хьайн махкахь гӀаьскхи тӀевеана волу гӀаьскхичун дӀа мотт вара ду. Хьайн махкахь Ӏаш, хьайн пачхьалкх шайна юкъахь барт а бина лаьтташ долу низам лардара, и мотт вара дац, ЖКХ тахана хьоьга ца дала делча, хьан йоккхасаге ца дало, я тӀаьхьа да воцуш Ӏаш долу берашка ца дало, кхин ца дало, цундела иза нисдан дезаш ду. ТӀаккха и нисдан хьо кхеле вуьйда. Кхеле вахана хьо къастадан волавелча, хьан цигахь взятка а ца луш, юха хила ма дезара чекхдаьлла, министр цига вала ЖКХ, президент цига вала, цуьнан иммунитет дӀаяьллачул тӀаьхьа. Иза жоьпе озош ву. Цхьаъ, шиъ, кхоъ, пхиъ чу вулли, министр вала, милла и вала, неприкосновенность йоцуш волу саг. И чу вулли, кхин болчарна ойла йийр, кхечара ойла йийр, кхунах вукху хир дац. Ткъа и чу болар со, чу бохкар со, и а ду аьлла, дӀакхайкхада а деза. Общественное порицание олуш ду хӀума ду, иза дӀакхайкхада деза, нахе, ара дела ма и а дар аьлла. ТӀаккха бен дӀадоьрзур долуш дац. Цундела и ЖКХ цу кхелица связанный. А и кхел вай маьрша хилча бен хӀотталуш яц, вайна йиш йолу кхел. Вайн, вай ма хетта хила ма езара йолу кхел. Цундела ма яри вай параллельно вай судебный система. Примитивный яри, дӀаяздеш хӀума дацара, коьрта чохь латтадора, Ӏилма долуш саг ву вахой, тешна хьа а бохий, со хӀара ву, со хӀара ву, вовшан юкъахь тхан хӀара къовсам бу, къастаде олу, къастадо, цхьа а яздеш кехат дац, хьо харц ву, хьо нийса ву, всё, дӀаволуш и дӀа цӀа ву олу. ТӀаккха цигахь хила болу теш болу наха юха хӀуъа хила, галдаккха а, дийца а, и нах теш болуш иштта яра система. Хьалха дуьйна дӀа хьан ма яра, хӀунда аьлча яздеш де гучудовлар, чувуллар, и хӀума леладан магича ма дацара. Юха тӀаьхьа совет Ӏедал паргӀат уже кхин дов ма ца хила. Кхин цо беш кхин новкъарло яц, нах шайга къастадайта а олий, кхин цаьрца дов ма ца иштта дӀа. Лаьтташ дара кхин, вай кхин къар ца луш, церан а кхин дин и дӀа ца дахкалуш цаьргара вайгара. Иштта цу тӀе доьрзу-кх шадерг а, вай маьрша дехаш, таро йолуш, вай да лаахь, и Мерседесший, Бентлешший машинаш юй, цкъа цхьана дийнахь болх бина боцуш болу нах, цкъа цхьана цхьа хӀума йина йоцуш болу нах, оцу машинаш еш, замкаш еш, дворцаш еш Ӏаш болу нах, цаьрга, цара лечкъа ца дале, вай хир дара и шадерг а. Цара лечкъадо, дукхахдерг гӀазкхаша дӀаоьцу, кхаьнна жима хӀума кхочуьйту цу тӀера. Так. Так, Дела аьтто бойла дикачун Европехь, Нохчийчу, Американ тӀехь йолу пачхьалкхашка болчара бахкаш болу нахе. Нохчий халчу хьолехь бу боху Абубакар Сулейманс. Дера бу. Вайн къоман дийша дезар гӀарчӀ аьлла бу Ахиллесо. Валлахи, цуьнга кхочуш а Ахиллес кхин цхьа хӀума ма дац. Только деша, только деша, только деша. Вай къоман массара а хьерадевлча санна заразиться а дина, деша дезаш ду-кх вай. Немцу маттала, гӀаьскхи маттала, английски маттала, массо а хууш болу нохчий, хууш болу маттахь кинчкаш йийшар. Цу берийн цхьа кинчка йийшийтина кӀирнах. Хьаьстина, Ӏехавина, кхин хӀума дан а ца деза шуна, цо школехь дийша а, ца дийша а, хӀара цхьа книга чекхъяккха аьлла, цхьа книга дӀалуш, кӀирнах яьрча важа дӀалуш. Баттахь кхо-йиъ книга ешча, шарахь 30, 50 кинчка ю. Иза мел цхьана шарахь 50 кинчка беро ешча, и мел инзаре доккха гӀо ду цу беран. Инзаре развитие ю и. Яздан хаар, шен ойла нийса дӀаала хаар. Массо а хӀуманна тӀехь пайда бу-кх и тӀаккха. Хьекъале хӀума ма ду, кинчка язъеш верг, хьекъале саг ма ву, тӀаккха и кинчкаш муьлха-муьлха а йийша а ца еза. Хьажа а хьожуш, дика-диканаш, зарубежная литература. Желательно, гӀаьскхинаг а ца юьйш, зарубежныйнаш бу, уьш более талантливый, Советский Союз йолуш бан бу церан талантливый. Лев Толстой ву, интересный, талантливый. Лермонтов цхьацца йийша мегар ду, йовза а Кавказе церан ойла муха хила. Амма дукха йига кхечу къаьмнаш дуй, Англи хуьлийла иза, Германи хуьлийла иза, немцашна ю чӀогӀа дукха дика философаш, дика хьекъал долу нах. Иштта массо а агӀо, иштта болх бан беза беран тӀехь. Цул нийса хӀума дац къайлас, дешийта дезаш ду-кх вай. И цхьаъ бу-кх вай толам. Ни тӀом бан, ни кхин хӀума дан, деша. И ю-кх вай выход. Муха бара, мила вара олург, ури вара, маршу знание, знание маршу. Так. Так, Адам Асхьаб. Ассаламу алейкум, Саваш. Ва алейкум ассалам, Адам. Марша вогӀийла. Так, язйина комментареш гина. Хьан вогӀуш вара со. Так, Адам Асхьаб. Призывы некоторых к распаду чеченской идентичности на субъекты, в том числе религиозно-экстремистские, особенно для такой маленькой нации, как чеченская нация, очень опасны. Просить целую нацию стать роботами-экстремистами только показывает невежество в исламской истории. Как вы сказали, в будущем поколениям нужен прочный фундамент. И это происходит только тогда, когда их учат упорные, происходит только когда их учат, что упорный ежедневный труд окупается. Религиозный экстремизм порождает нигилизм, неграмотность, боху ду шуна, нигилизм. Вы делаете отличную работу. Надеюсь, вы получите необходимую поддержку. Дела реза хуьлда, Адам. Мел бу, чӀогӀа нийса ду, вайша цу тӀехь чӀогӀа вовшан нийса кхеташ ву. Дела реза хуьлда хьуна. ХӀара яздар, хӀара кхетам балар. Так. Среди нохчийн юкъахь демократи, эзар шерашкахь хилла йолу демократи, бен хила йиш яц боху нормальность. Кхин хилла яц, кхин хьан хета, кхинаг вай лалур яц. Амма Джохарс олу-кх оцу тӀехь, демократия ю нохчийн езарг, демократия прежде всего олу цо. Но цо и муха олу? Не хьуна ницкъах тӀейиллина и демократия, а шаьш нохчий кхета безаш бу цунах. И ду цо бохург. Не демократизация бомбанаш йиттина, всё, хьуна демократия дӀахӀутту. ХӀан-хӀа, нохчашца и болх ца бой хӀума. Вай дин тӀе оьцучу хенахь, Нохчийчохь вай дин тӀе оьцуш, кхета а кхетта эцна ду и дин тӀе. Любой керла хӀума вайна тӀедогӀуш дерг, и вай кхета а ца кхетий вай цу хӀуманах, вай и тӀе ца лоций, всё, и мегаш дац. Демократи вай кхетар ду аьлла хета суна. Ца кхета йиш яц, хӀунда аьлча вай ша долу дахар цу демократица кхоьллина. Адамо хоржуш, адамо шайна юкъера гӀолехь верг хьалавоккхуш, иштта хьадаьккхина ду вай. Не хьан да иштта саг вара, а там хьан деда иштта саг вара, а хьайца способность. Уггар бу бохуш болу къонахашший, уггар ледар кӀентий бийлина меттигаш хаьа вайна. Уггар ледар дейиший, уггар къонахий кӀентий бийлина меттигаш хаьа вайна. Цундела и саго ша дан дезаш ду и. Саги шегахь хила дезаш ду и. Цундела вай массо а агӀо адам кхето дезаш ду вай. Мерза, хаза, хӀинца и ваххабизм течение юьйцу хӀинца. Вай, ахь хӀинца ши дош аьлча, ваххабисташ яцара и хӀумаш язъеш еш. ХӀунда аьлча лар тӀехь волу саго цара язъеш дерг яза дийр дац, ша динца чӀогӀа ву бохуш къамелаш ца дича. Амма и ваххабизм юкъа йолуш хенахь, цара вай эца подкупить олу цунах, завоевать вай цара муха дира. И вай дагамаш цара хьан муха дехара. Мерзонца, хазалца. Вай, со цу хенахь Питерехь доьшуш вара, вай Ичкери хӀоьттинчу хенахь, со хьан цӀа веачу хенахь, как раз и юкъадаьлла, и хӀума доладеш, сан накъостий а тхо, сан хеннара долу кегий нах. Вай, царел мерзий дикий нах бацара-кх. ХӀинца а бу уьш, шаьш берш мерза а, дика а. А хӀинца дерг, а дош олуш, вен веза, ваккха веза, газа ю, буьйху ю, кафир ю, муртад ю, хӀун яа динарг ю бохуш, хабарш юьйцу. Иштта ца эца тхо. Дог ца даккхина, завоевать ца дало дог. Цундела вай кхето деза, вай вайна хӀума оьшуш лелаш дац. Вай просто вай нохчийн къоме вай объяснить дан деза. И вай хилла ду, и вай хӀинца а ду. Вайн просто демократи боху гӀо ду аьлла дерзина и. ГӀо хӀумаш ду. Интернет чохь дуккха гӀо хӀумаш ма ду. Но ахь хьайна дика дезарг, диканиг хьан ма оьцу, интернет дӀа ма ца йоккху ахь. Потому что интернете дуккха а дика хӀума долу. Цу демократех долу дика хӀума. ХӀунда аьлча цигахь шиъ ю, я халиф ву хьан, я хоржуш хьайн хуьйцуш саг ву хьан. Халиф суна-м ца веза. Вай нохчийн халиф хила ца веза суна, Ӏарбо вала я кхечу къоман вала ца веза суна, тем более ца веза суна и. Суна нохчи верг ца веза, ас хӀун до? Халиф оьшуш со-м вац. Халифал вайна оьшуш хьал дац, халифал. Иштта хӀума ду. Йобар дилаш, бехк ма биллар. Ладно, дуьтур вай и хӀума. Иштта хӀума ду. Корлеон. Аслан, зачем знание боху шайна ма лиъна жуьгтиш, цхьа бахьана даьккхина хӀаллакдеш хилча? Корлеон ву дуьйцург. Валла, Корлеон, хӀинца суна ца хаьа, бакъала иштта, ну, хьайн зарплатехь саг ву хьо, я бакъала иштта цхьа дуьйцург тийша а тийша деш къамел ду ахь. Суна тамашийна хӀун хета хаьий шуна? ХӀинца вай дойуш берш гӀаьскхи мотт буьйцуш бу, русский оружие прославлять деш бу. Русский танкаш тӀе а хевшина, русский бирёш йита а йитина цӀахь, вай хьа а даьккхина, вай дойуш бу уьш. Русский штыки царний вай чёрный бераший, чёрный зударий прокалывать, байа а бу уьш, Ӏаш нах бу уьш. ТӀаккха цхьаммо охьахуу, жуьгтиш олу. Я ван кхин хьекъал доцуш ду иза, я кхин ца кхетам болуш хилийла ма дац иза. Муха хир ду и? Тахана со кхеташ вац цу хӀуманах. Тахана хӀинца вийна, хӀинца вай дайана 300 эзар вийнарш гӀаьскхий бу, цул хьалха жуьгтий шаьш бойуш хенахь, 30-й годашкахь, 100 шо хьалха, Сталин волуш хенахь, цул хьалха цаьрга волуш хенахь, цул хьалхарчу хенахь, жуьгтий цхьа а дош долуш хила бацара. Я хӀинца вай дайнарш гӀаьскхий буй хууш, Путин жуьгти ву, Патрушев жуьгти ву, ФСБ чохь мел верг жуьгти ву. Вац, Кадыров санна лелабеш цхьацца шайн бизнесменаш бу цара жуьгти, хӀунда аьлча шайн банкашкахь дукха болу дела, дуьнен чохь дукха болу шайн лело атта болу дела. ХӀинца Кадыров тӀом бан иштта лело, нохчи ву бохуш, кхера бан иштта. А жуьгти иштта лело. И дукха, и ца хууш ду теша шу хӀинца хенахь хе? Ай, вай хӀунда шаьш, вай дайана болу, вай гӀаьскхий биц а бина, нахана тӀе цхьа а вайца бала боцуш болу, вообще вай ду дац ца хууш болу нахаца хӀунда тоьттуш ду вай? Цхьа бахьана даьккхина. Цундела и деша ца дешна дела. ХӀинца Карлеон. Хьо балхахь ву аьлла хета суна. ХӀунда аьлча и хӀума язъеш верг шен хьекъал чохь ву аьлла ца хета суна. И саг я ахь язде, язда а хууш саг ву, значит, балхахь хила везаш ву хьо. ХӀунда аьлча муха эр ду, гӀаьскхичо со вийна а волуш, жуьгтичо со вийна баха. Къорге хьажа веза ша дерг а дуьнен чохь жуьгташ лелош дуй, хӀарий, важий бохуш лелош. Иштта шуна ма-хиттара а дац, хӀара дуьне иштта шина кхааниг шайна ма-товву те, цхьана къомиг ловзалуш дац. Жуьгташ американцашца гергарло тесна шайн хьекъалехь, цигахь шайн нах болу. Цу Америка гӀулани герз дерг, шайн кхечу къаьмнашца, кхечу пачхьалкхаш дерг, шайн гӀуллакх тилладеш бохкуш бу уьш. Хьекъале а бу. Уьш уггар чӀогӀачуьнца гергарло тесна, цуьнан интересаш цара учитывать йо, цуьнан интересаш вукхара учитывать, шайн гӀуллакх деш бу-кх уьш. ТӀаккха тахана вай а хьекъал кхаьчна баа дац. Вай интересаш учитывать еш, вай лелар гӀоле дац. Террористаш дуй, исламисташ дуй бохуш лелаш дела чула. Иштта тамашийна хета суна шу нах лаца суна. Ну, хӀинца хьом, ну, аьлла хӀинца аьлчам вац, хӀо аьлла мега. Но болх беш волу саго дуьйцур дара кхин суна-м ца хаьа. Хьайна гӀоле хуур ду-кх шуна. Так, так, так. Уьш ван муьлша а бан гӀерта нохчий ца бичахьана, боху Урес. Бакъ ду-кх и, Уре. Так, лайкаш йитте, куьг язде боху Муслимс Арцу. Так, вот, Аслан, то же самое, что Маршо Радио. Зачем-то нам рассказывают про шишани. Дийна вуй, тӀом бан кечам беш вуй бохуш. Сирера тӀом бе кхин проблема йоцуш ду вай, при этом ещё показывают старые записи. Кавказ Реалии радио Маршо болх чӀогӀа ледара бо. ЧӀогӀа гӀо бо. ХӀинца дӀааьлча ма, ша верг оьгӀаз вуй де, охьахуу суна, уже со кхойкхуш вац, я соьга хӀума хоттуш дац. Марш, баттахь марш еш хенахь, ши шо хьалха. Иза ца хьахдира радио Маршоно. Тхо тхайн гӀуллакх арадаьккхина лелаш долуш санна. Кхин бала болуш а бац, Маршо радио, бан бу царна юкъахь, нормальнанаш бу аьлла хета-кх суна. Сатуьйсу-кх ас. Вуьшта Кавказ Реалии иша цара беш чӀогӀа гӀо болх бу. Вай я и болх гала ца боккхуш церан. ХӀунда аьлча иштта аьлла дӀахаьдир ду американцаша. Американцаша хӀун до? Бара нохчий ваша цкъа кхета гӀерташ а бац, гӀаьскхаша бохург нийса хилла, бита беза вайша аьлла, дӀахадеш йолу финансирование хадича, всё, дӀадаьлла дара-кх. Цундела вай ваьш, вай журналисташ кхиабан беза. ХӀинца ара вай йина йолу конференци, хӀинца вай йийр йолу онлайн-конференцешкахь сатуьйсуш ву-кх со, сатуьйсуш ву-кх со, вайца кегий нах а, йоӀарий, кӀентий хьан связи буьйцуш, шайгара хӀун гӀо далур дара, я хӀун дийр дара аьлла, ни вайна массарна а, ни тхуна, вайна массарна а цунах иштта пайда хир болуш. Иштта цхьа болх дӀабан беза-кх вай, ткъа журналист ма хиллехь, вай дӀагайта, вай а ма ю телевидени, хӀинца иштта ма ялла вай, вай царел а дика болх бой, радио Маршалла, кхечарел а, вайна адам алсам хьош хуьлий, вай дуьйцург бакъдерг хуьлий, адам вайна тӀедоьрзур ду, тӀаккха церан рейтингаш дӀайуьйр ю. Иштта бекхий далур дац. Шайн цхьана агӀор цу болх нисбелла уьш, хуур ду-кх. Далла гӀоле шайна, Дала мукъалахь, совесть хӀума метта а яьлла, мела метта бохург хир бу уьш. Так, со шу комментареш юьйшу шу. Надежда умирает последней. Бу Хьамзат. Да, Хьамзат, бакъ ду. Маждад, Аслан, в хадисе Омар Хайяма сказано: «Всё пройдёт, главное идти к цели». Дала мукъалахь. Так, Кавказ.Реалии, маршо, вай гӀуллакхца бала болуш ца лела, шайн хозяинаш болуш бу, церан программа отрабатывать йо. Ткъа Асир Бино, хӀинца массарна а цхьаъ ала карадо, ткъа ахь хӀун до? Включить ца де, тахана хьо ву-кх канал, интернет хьаелла, YouTube хьаелла, хьайн болх бе. Хьайна хуучу агӀо, валла хууш хиъна, хӀумма хууш хиъна со а вацара, кхуза хӀара болх компьютер, даже программа кху чу яккха, хӀара хьаллатъе, дӀатаса, нах хьаоьхуш, суна дӀа а туьйсуш, цхьаъ лелийра кху тӀехь. Цхьаъ ца дича ма ца долу. Критика уьш ю, къамел дац, я йиза критика, амма вай а цхьаъ дан ма деза. Так, вай а хан дӀа чекхйолуш ю, вежарий, йижарий, дӀаерзийр ю-кх вай хӀара тӀаккха. Мегар дуй? Так, шу комментарий. Аслан Лорсинг. Ещё единственное животное, которое не поддаётся дрессировке, это баран. Это баран, бо Аслан. Со вон айз борз язбир ду бо. Да, бо духи. Баран дер, хуй дрессировать болуш, он мой беби. Так, конференция дика яра бо, Ледис. Да, Дала бу хастам, Леди. Аслан, помни, как ты пытался настроить. Помним, как ты пытался настроить. Дера, Хьамзат, хьан царам тухура хьажа тӀе. И настроить ян ца хууш, шуна хьала Ӏаш волуш, хӀинца. Яла карабирза суна болх, хӀинца тӀетаӀе еза хаьа суна, хӀинца хьан цара иштта сиха ца туху суна хьажа тӀе. Дуьхьал волуш особенно. Мегар ду, вежарий, йижарий, Дела реза хуьлда шуна, Дала сий дойла шу, Дала тӀаьхье беркате йойла, Дала дикачу агӀо, дикачу агӀо дӀадерзадойла шадерг. Вай диннарг бен хир дац шуна. Вайга дуккха хӀума дало шуна. Дуккха, инзаре дукха хӀума дало шуна вай. Вай дичахьана. Хала дуй, даций, далой, ца далой ца бохуш. Вайга далуш дерг дичахьана, вай дойла Делехь результат цуьнгахь ю. Мегар ду, Дела реза хуьлда шуна, массарна жар ду да, хьуна а хуьлда, Алена Гончарук. И вам большое спасибо. Массарна а Дела реза хуьлда шуна. Буьйса декъала йойла, Ӏадика йойла, Дала мукъалахь, я среда, я кхана, я пӀераскан дийнахь, Дала мукъалахь, юха вай стриме долу хьовсур ду-кх вай. Цхьа хӀума хийццалахь, хӀинца-м системно болх бийр бу вай, Дала мукъалахь. Мегар ду, ассаламу Ӏалайкум, буьйса декъала йойла, марша Ӏойла, Ӏадика йойла, сан вежарий, йижарий. Буьйса декъала йойла.